Den e di dos siman di luna aki lo conoce un fecha importante pa e Green Corridor, un proyecto cu lo cambia e desaroyo pa pariba di brug. Despues di mas cu 30 aña ta discutiendo e idea aki, ta parce cu el a cuminsa haya forma concreto e aña aki. Asina Minister di Infrastructura a señala awe. Public-private partnership cu lo mira forma concreto den 2005. Green Corridor ta un di e proyectonan mas grandi cu Aruba lo bay wak, cu nos a cuminsa caba aña pasa ariba e parti di e conexion entre e mudamento di waf cu e caya principal cu ta bayendo San Nicolas awo na conexion na Mahuma. Nos a wak e parti ey ta cla caba, sin embargo nos tin cu conecte ariba un rotonde. E contratista cu a gana e destaho aki ta e compania Odinsa for di Colombia. Nan na momentonan aki ta yegando na e ceramento di e parti financiero cu Deutsche Bank y si tur cos ta bon, comienso e di 2 siman di februari esaki lo tuma luga, e firmamento lo tuma luga. Na momento ey, e construccion fisico di avenida di cuater arteria for di aeropuerto pa San Nicolas lo start. E un proyecto cu lo dura por lo menos 2 aña y esaki lo bay cambia henter e desaroyo pa pariba di brug. E no ta simplemente un caretera, e caretera aki tin conexion cu tur e barionan cu ta conecta cu esaki, si bo coy Chiquito, bo Yara, Savaneta, Curaicabay, Brasil, te na San Nicolas, tur e barionan aki conecta cu e Green Corridor na e banda di caminda aki lo haya un upgrading. Parke lo bini, bike lane lo bini, lo tin luga pa hendenan recrea. Dus ta un proyecto grandi cu Aruba tin por lo menos un 30 aña trahando e proyecto aki. E otro proyecto cu tin relevancia relaciona hustamente cu Green Corridor ta e desaroyo di waf di Barcadera como facilidad di container. Tanto Autoridad Portuario, APA, como e operador di waf di container, Astec, tin papel protagonico den e desaroyo aki. E trabou di APA ta casi cla, loke lo habri caminda pa e trabou di Astec pa acomoda e operacion di container. Na momento cu e waf muda, nos mester tin e infrastructura pa conecta e waf cu e sector di hotel in place. Pa esey, nos tin e proyecto di Watty Vos Boulevard, cu ta e di dos parti di loke nos ta yama PPP proyectonan, cu ta e corridor rond di Oranjestad. E parti, algun fase di esaki ta cla, e rotonde no sa si a caba, e rotonde dilanti di aeropuerto, cu ta conecta Green Corridor cu Watty Vos Boulevard. Ademas di e proyecto miyonario aki, gobierno a mustra dispuesto pa coopera cu e sector priva tambe pa agilisa e proceso pa proyecto. Kadaster di Hulanda ta asisti departamento na manera DIP y DOW den e proceso di midimento y registracion pa haci e trabou mas eficiente tanto pa sector priva como proyecto di propio gobierno. Esaki ta remedia eventual problema cu permiso di construccion y mapa. Di parti di departamento di infrastructura, nos ta bezig ta mirando tur loke ta e proyecto tanto di vivienda como esun comercial di sector priva pa purba pusha esakinan pa e proyecto aki por start mas lihe posibel, cu ta trece trobe compania di construccion ta haya trabou, compania ta haya trabou, subcontractor nan tambe ta haya trabou y na momento ey trahado nan ta haya un entrada y ora ey nan por tambe coopera of inverti aki den economia di nos pais. Ademas, e gobierno ta priminti di ta mas suave cu su regla na 2015 pa e sector priva, no ta lubida e proyecto di gobierno mes manera finalisacion di renobacion urbano. Cu un conexion entre WAF y Caya Grandi, den proximo luna nos dilanti lo keda cla. Y ora e trayecto di tram pa sali for di WAF te na final di Caya Grandi y bin back lo ta completamente cla y ora ey nos ta sigui cu e resto nan. Si bo mira, nos a cuminsa tambe den Hendrikstraat, dus e zijstraat nan tambe a cuminsa haya nan beurt, esey ta di banda pa zuid di Caya Grandi y e banda pa noord di Caya Grandi, tur e caya nan aki nos lo drecha nan un pa un. Naturalmente e trabounan aki lo mester ta den fase pa no stroba tráfiko ni aktividatnan den sentro di siudat. Giovanni Muller, Notisia Wenochi. Gobierno a cumpra diferente propiedad pa finalisa e proyecto. Awor ta den dialogo relaciona cu e destaho pa e miho oferta. Pa yega na e punto aki ta den conversacion cu tres compania. For di esaki gobierno lo scoge un desaroyador preferencial y cune lo mester yega na acuerdo financiero pa desaroya e proyecto tipo PPP aki.